cimtak kei unla, gen nop teng gen sam vat dih ning ei. I Zogam a thupiang tu laitaka i Zoland ten ah kum 3 pel lo galkap lut ding. Tua pen deihtak ngaihsun pha leng hoih sa ing. No zong hoihtak ngaihsun pha kik lo cin hoih ung sa ing. A hangin ah pawlkhatte a innkuan uah hih khangno pa bek, hih khangno nu bek a konlawh uh om hi. No tua a konlawh penpen na la le uh cin tua innkuanpi no vak ding maw? Ka dot nop ah no vak ding maw? Lungkham sinkham lo no koih zo ding maw, vak zo ding maw, a vai khempeuh van zo ding maw? Ahih kei leh kipan kei un tua danin. Aana sin kido, aana san ding cih pen a khiatna om lo hi. Deihtak ngaihsun pha un tua pen maw? Inn lamah zong a lunglutte tua dan na khon kei uh zongin ah, na kai kei uh zongin ah a lunglut teng lut lel ding hi. Hih gamdang pan ko lam pan zong a lunglutten ung thauh pan, ung thauh peuhmah bang kibang lel hi. Aana sin kei un aana san kik cih pen hoih sa lo hi ing ken pen. Tua ciangin ah khat kong gen beh nop in ah, i khuamuh dan le i kideihsakna dan kibang kei leh gal le sa danin kiciamteh pahpah hi hang. Tua pen hoih sa vet lo hi ing. Neih le lam thaumukte khong kimpian cianga pen i lungsim ngaihsutte kikum liamliam cihte sanga pen themkhat i ngaihsut a kibat kei nak leh kigal bawl ding cih bekbek lamah pai hi hangin ah lauhuai mahmah hi mai lamah tua pen. Hi in ah a ulian a makai a picingten limtakin hong ngaihsun pha un tua pen. Tua ciang bek gen ning. Takah gen ding hi la, tu laitak zong pen i gamvai ah nasep khoppih dingin ah khangno pawlkhat kizawn hi. Tua pen i gam i kisapna le i gam paizia tungtawna ei kiangah hong kihel le amau a ding hoih penpen ding, ei a ding, ZFU a ding hi peuhmah lo, amau a ding mahmah zong hoih pen ding hi cih geelna tawh kisem hi in ah, mipi a sang thei nai lo le a sang zo nai lo zong om mah ahi zongin ah, a hun khatte hong telsiam, hong nung telsiam ding hi uh teh cih pen hong telsiam ung. Tuni a kihel teng zong hi ta leh, ground hi ta leh, online pan a kihel khempeuh zong kum 5 val kawma khasum piak zong om lo. Piak loh bek tham lo, ko i ang sung pan a i gam le minam a ding ka kihel uh hi in Pasian in ah hong tamasak lo hi. Tua ahih manin ah i gam le lei kihelna dingin ah ei Pasian nasepna taktak lakah ka tuat uh hi in ah, zong ahi takpi hi in ah, mawk bei ngei lo dingin ah, hih gam a ding bang pankhopna ah mi zot pen bel hi leh kisam bangin kisem toto lai ding hi. Tua ahih manin ah kilangpan cih khawng lian sangin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah kizom leng i mailam a ding hoih zaw hi. Bang hang hiam cih leh Zoland ah semkhawm kei leng i gam i leitang ah i mite pen minam dang kipawlna dangte in ah hong laksak hamtang dingin tua teng lut loh nading le tua teng hong kitulmawh loh nading i khamna zong hi pah hi. In tua pen Korea, Singapore cih khawng, gam tuamtuam ah conscription zong kinei lua, a lamdang hi peuhmah lo. US ah zong om. Tua hi in hih pen a lamdangpi a, na khat zong a human rights cih khawng veva khawng zong, tu lian laitak a human rights a om ngiat lo gam ah tua dan pau theih gawp hi loin gam a ding mapan khopna hi in ah a mawksuah peuhmah lo ding hi. Sepna sa zong om in ah kisem toto lai ding hi in ah, ma pang khawm zaw ni, i kilangpan leh i sung a siatna tam zaw ding hi in ah, a thupai zia ko zong thu le la tawh, a kum en a nasepna in a innkuanpihte dan en a tampi thukhual tak tawh kisem hi manin a Zogam bup ah thukhual nasep ah ZFU te hong pha om lo ding hi. In tua hong langpante zong thuhilh cia kikap pah cih khawng kivuak cih bang om peuhmah lo. Tua khit ciangin a tua dan a nasepna ding mi a kizawnte zong pen sum tawh zong hong zol zo lo ding hi uh teh. Sum bel deih mah hiang sum tawh zong pia le uh cin, hong khah kik nung cih dan om peuhmah lo. ZFU policy om lo hi manin zong tua dan kigen le zong a mimal sum duh ang khem hi dingin ah ZFU panin ah sep ding teng sepna ah sum piak zawh thu tawh a mi kimap ci zong om peuhmah lo, sep ding teng sem ding hi hang. Mapang khawm ding hi hang, a diakdiak in ah tu kum sung, mai kum sung in ah hi toto leh hun hoih, hun a tawntung in hong sekin ken sam het lo dingin hun hoih lamah pangto ding hi hang cih tua kum ni. Lungdam mahmah ei leh.